Yuav ua li cas thiaj li twm tau xim no niam laus, los yog tias yuav ua li cas es thiaj li ua nim no muaj cov pab pawg uas cov phooj ywg los koom ua yus pab yus pawg nrog yus ua lag luam no na yom? Ces peb sawv daws tau paub lawm hais tias muaj ib lo lus hais tias yog koj xav mus ceev ces koj mus koj ib leeg xwb, tiam sis yog koj xav mus kom deb kom dav ces koj yuav tsum tau muaj pab muaj pawg nrog koj mus no na yom. Vim hais tias peb ib tug tib neeg muaj 8 xuab moos xwb, yog li ntawd yog koj tseem keej khwv nyiaj khwv txiaj npaum li cas los ib hlis piv xam tias koj tsuas khwv tau 30 triệu xwb, tiam sis yog koj muaj tsib leej, yog tias koj muaj 10 leej es lawv los koom nrog rau koj thiab ces koj qhov yuav nim no 30 triệu nyiaj ntawd nws yuav tuaj nce mus rau 35, nce mus rau 40, nce mus rau 50, nce mus rau 60 no na yom. Yog li ntawd piv xam li tias peb muaj ib tug poj qaib nteg qe xwb, ib hnub nws nteg tau ib lub xwb, tiam sis mas yog tias peb muaj tsib tug poj qaib mas no ib hnub xwb peb twb tau tsib lub lawm, 10 hnub xwb peb twb tau 10 lub lawm. Tiam sis yog hais tias peb ib leeg xwb ces ib hnub peb tau ib lub, 5 hnub los peb tau tsib lub, 10 hnub los peb tseem nyuam qhuav tau 10 lub xwb. Ces nej pom tau lawm hais tias qhov ntawd yog muab piv mus rau lo lus hais tias yog koj xav mus ceev ces koj mus ib leeg, tiam sis yog koj xav mus deb kom mus dav no ces koj yuav tsum muaj pab muaj pawg nrog koj mus, es thiaj li yuav muaj kev vam sai, thiaj li yuav muaj kev loj hlob sai no na. Ok, yog li ntawd yuav ua li cas tig rov qab los mus hais tias ua li ntawd yuav ua li cas thiaj li yuav muaj pab muaj pawg uas lawv kam los koom tes nrog rau yus. Ces niam laus hais rau nej lawm tias yog koj xav kom muaj pab muaj pawg, thib ib koj yuav tsum paub uas nim no npav lem li Nyab Laj hais ntawd los yog muag lem kom tau zoo. Yog tias koj twb tsis paub muag lem li ces koj yuav ua cas thiaj li yuav muaj pab muaj pawg nrog rau koj no mas? Vim rau qhov cov lawv yuav los nrog rau koj ntawd lawv muag tsis tau, ces lawv pom koj yuav txawj txawj muag lem li ces lawv thiaj li yuav ntshaw tus neeg uas keej muag tau khoom li koj ces lawv thiaj li kam los nrog koj. Tsis tag li ntawd, ntawd tseem yog txoj kev lag kev luam xwb. Koj yuav tsum ua ib tug qauv rau txhua txhua yam txoj kab hau kev xws li tias thaum koj paub muag tau khoom lawm es koj tau nyiaj lawm es koj yuav tsum paub yog tus pov hwm tau koj cov nyiaj ntawd kom tau zoo thiab. Koj yuav tsum yog tus muaj muaj nyiaj thiab, koj tsis txhob tias yog tus keej keej muag tab sis koj muag tag koj noj tag koj tsis tau nyiaj tsis pom nyiaj nyob qhov twg li ces yog ib tug ua tsis tau ib tug qauv rau koj cov nim no qhua nraud lawm ces lawv yuav cas los koom koj. Tsis tag li ntawd, koj twb yog ib tug uas qauv los muag ua kev lag kev luam lawm ces koj yuav tsum yog tus neeg muaj muaj txoj kev kaj siab, hnub twg koj kuj uas Nyab Laj tias năng lượng và tích cực no yom. Koj yuav tsum yog ib tug hais tias hnub twg koj kuj muaj kev xyiv fab los yog tias koj paub nrhiav kev kaj siab rau koj tag li, koj paub yog tus paub daws teeb meem ntawm koj txhua txhua qhov teeb meem nyob ntawm koj tus kheej. Los yog koj yuav tsum yog tus paub live stream, yuav tsum tus paub ua video, koj yuav tsum yog tus paub tham, tus paub nim no chăm sóc koj cov qhua kom tau zoo no ces ua ntej no yuav tsum paub muag lem zoo rau. Ces tej no xwb koj yuav tau ua ib tug qauv txhua txhua yam ntawm txoj kab ua ke. Thaum koj ua tau zoo zoo no lawm ne, ces uas no niam laus hais rau nej tias koj ua tau zoo zoo ces ua rau kom lwm tus ntseeg tau koj, lwm tus pom koj zoo, lwm tus cia siab tau rau koj, lwm tus ntseeg tau rau koj. Es nim no lwm tus thiaj li ntshaw ib tug neeg zoo li koj, ntshaw kom lawv los mus tshwm sim ib tug neeg zoo li koj, ntshaw ib tug neeg zoo li koj los nyob ntawm lawv ib sab es pab lawv txhawb lawv thiab ua nim no pab lawv es lawv thiaj li muaj txoj kev vam khom. Yog koj ua tsis tau ib tug qauv ruaj khov nyob rau hnub no ntawm txoj kev lag luam es koj yuav kom lawv los koom koj tau li cas? Yog li ntawd hnub no koj tsis tau muaj tus los koom koj los txhob ua siab me, qhov no txhais tau lawm tias koj yuav tsum siv zog kawm tshaj dua no ntxiv saud es koj thiaj li yuav muaj pab muaj pawg los koom koj. Txhais tau lawm tias koj tsis tau ua tau ib tug qauv zoo rau lawv, yog li ntawd lawv thiaj tsis tau los. Thaum koj ua tau ib tug qauv zoo lawm ces tsis tas koj yuav mus yaum hais tias kav tsij los, los nrog kuv, kuv txoj lwm mas zoo tiag tiag li, ua tau nyiaj tiag tiag li, keej tiag tiag li. Tsis tas koj yuav mus hais li ntawd, tsis tas koj yuav mus yaj mus yaum lawv li los lawv pom koj, lawv ntshaw, lawv nyiam koj, lawv ntseeg koj lawm ces lawv yeej txawj txawj los lawm na, lawv yeej txawj txawj nrhiav koj li. Tsis tas yog tus nyob ze ze, tus nyob deb, qaib teb dhau qaum teb nyob rau qhov twg los yog lawv paub txog koj es koj ua tau zoo xwb ces lawv yeej txawj nyiam, txawj los nrhiav koj, txawj los thov kom koj qhia lawv, txawj los ua nim no ua phooj ywg nrog rau koj, txawj los hu xov tooj rau koj, los sau ntawv rau koj, es koom ua laj lim tswv yim nrog rau koj na los. Ok, ces ntawm no yog ib qho hais tias